Tahu-tahu HP bu guru bunyi. Halo? Nyet, Ojak bikin ulah lagi. Kenapa lagi dia? Di kelas bu guru nanya ke semua murid. Anak-anak, apa nama binatang yang depannya huruf G? Ojak jawab, gajah bu. Bu guru bilang, bagus Abdurrozak. Sekarang apa nama binatang yang dimulai dengan huruf D? Anak-anak pada diem. Ojak jawab lagi, dua gajah bu. Bu guru marah dong. Iye, Ojak disetrap di depan kelas. Bu guru lanjut lagi. Sekarang apa nama binatang yang dimulai dengan huruf M? Ojak jawab lagi. Mungkin gajah bu. Tambah marah dong gurunya. Iye, Ojak disuruh keluar kelas. Bu guru lanjut lagi. Apa nama binatang yang dimulai dengan huruf J? Ojak teriak dari luar kelas. Jangan-jangan gajah bu. Kata bu guru, Abdurrozak, pulang kamu. Guru lanjut lagi. Apa nama binatang yang dimulai dengan huruf P? Tahu-tahu HP bu guru bunyi. Halo? Yang telepon Ojak. Dia bilang pasti gajah bu.